Youth Festival 2026 Karbi People Host tara lang so pen kato we pasame nili ningkang sam kardong lapen tiro kardong nalitong fan pajiri pini Karbi Riso Nimso Rong so reception committee itum long so press meet long kaching hall retesting hi president lapen itum long working president KCS pen lo mate alang li buon tok bi ke hai itum long chitom dun tu press meet along kadong terampi MSc apen itum long assistant general secretary do Bijoy Phangchu reception committee niang tu ma phang sami pini Karbi Riso Nimso Rong aje Karbi People's Hall tara lang so long non ke bang zi crepe hall apen crepe crepe cap an February cek lo ke pacun konji pini earning kang sam bagi phopen la so aku thak alam sami itum amai phu reception amai phu pena itum fan klar da pena pachini po la se alam apor pino Choro nili pana porna people kasi litum kadu gweda chini lo je karbing lo so achiklo February la 15 to 19 lo lo te litum mante Karbi Youth Festival so that taralang so ta kalilo Karbiang lo atau kanu sitamelo la so festival lo kosom si litum best of best ICP panamangke ke lun lam tumu ke theka tuman sitamelo da ilitum da Karbi People's Hall taralang so along na cepati kewang ipan icisik so icisik abang putin atau panta itum da Karbi Cultural Society lapen da reception committee do anata melo nilitum cingmai cingsai pondo la nilitum da apora teng pen nilitum kisik kedang ta nilitum Karbi Cultural Society lapen reception committee nilitum da UPPC peneng ke claim ni mawan ke nilitum claim pondo la sia committee do ana panta no nilitum nang itu pangjong sedami alang litum pen isia mai kangi loje ala pen committee views la pen committees pen ta report en lo la si report teng pen lo te no nang litum ta thek dam long lo si peneng kisik kedang atung la si committee atung panta nilihin pen alang litum handa choro lo la si kichipek la pen kichipin khada teng ta mel alang tum mesen pen ason si thek pon lo la si nilitum final committee pongchumang pen danglok nilitum kese central committee pen non alomso office melo committee tin ke claim medam sitamelo sport verification da damji kela so kuthat jong si pene aro da ke claim nei do thulang lote da nilitum reception committee along si chingmai chingsai pon pon na karbing lo to mas council CM ke hai Dr. Tuliram no han alang li pen chingmai chingsai bejalang nang pin khatat teng pen foreign embassy to makan ilitum Karbi Youth Festival lo bang itu national level pen international level ponang ji pen chingmai alang nang khatat teng pen nilitum ko chop hapon do Hungary ambassador nang idun ji alam do la se deputy bang senang do se halang Taiwan pen tawan lo la se Nepal pen ta doji ala ambassador summit Delhi long do ko masih alang itu ada AI summit do ko masih alang itu nang do nong eder lo kasi non deputies da melo pini nilitum karbing long tourism department atum hanse alang to masih responsibility alang itu pini da non head jong kobornang le alang itu timapuran nang sunna lo kasi alang itu pena opening ceremony alang mang itu Hungary la pen Taiwan atum ke dan participate dun po to si participate dun wek po ini kalau la so alam aku tak setamelo nilitum penap ansu se alang litum pan la pen aluhi along to nilitum kochohang do se ala kochohang aluhi anta nilitum long nang chetong dun thai ji ko son se itum chini do la pen tak nilitum artist tak kochohang kondo la se Uzbekistan pen ko singer alang litum Bollywood alun silun la se alang litum mapanta banin ji to mapan dak la wildcraft ko si company atum si alang litung kanta nang sponsor pidun hini kethom gatu si alang dum tawanji la pen ki jutsia ni abang ken itu Indian Idol winner Pawandip Raja na kanta itu chuhan pon
tangka nang le wejji la peni tum ta porating pen tangka bang nang le polisi hada office lembom do la si la in the meantime la tena pangbong Nang le 3 course nang. 3 course nang le lo Kita potante ting ni. pen Sita programa ba ke itu pacun.